Ni sa bula vinaka tale na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, kei kemuni na isolisoli ena noda gauna vakarautaki oqo ka kena ikau tiko na iotioti ni matanitu ena lewai vuravura. Na noda ulutaga ena bogi nikua, vakayalia na nomu bula ena iotioti ni matanitu ena lewai vuravura. Sa dua mada na noda masu. Tamai keimami mai lomalagi, keimami vakavinavinaka vei kemuni ena tiki ni gauna oqo, ni rawa vei kemuni mo ni vakatara tale e dua na gauna vinaka vaka oqo me keimami rogoca na nomuni vosa. Sa kerea Turaga na nomuni Yalo Tabu me tiko vata kei keimami, Jisu na iVakabula. Emeni. Noda ulutaga, vakayalia na nomu bula ena iotioti ni matanitu ena lewai vuravura. Na taro levu e tarogi tiko nikua, na gauna e mate kina e dua, e vei na vanua e gole kina na tamata oya? E levu na tamata nikua era sa dau kaya tiko ni ra dau veitalanoa kei ira na wekadra ni sa ra mate oti. E dua na ivola e voli vakalevu tu nikua, sa i koya na ka era vola na tamata ni ra voleka ni mate era qai suka lesu mai. Volai tu vakalevu na italanoa vaka oqo. Ni vaka era sa raica ni sa biuti koya na tamata oya na yagona me sa lako ki na dua tale na vanua. E so tale ga na vakasama e tu e nikua, me vaka na noda iyaloyalo ena noda gauna oqo, e dua na vale ka rawa ni era dau vakatoka tu na tamata me haunted house. Na vanua era vakabauta na tamata ni tiko voli kina na yalo se na ghost. Ia na taro levu eda na taroga tiko, se i vei na vanua e lako kina na tamata ena gauna sa mate kina? Cava e yaco vua na tamata ena gauna sa mate kina? E so na tamata era vakabauta na tamata vinaka era lako i lomalagi, o ira na tamata ca era lako ki eli. So era vakabauta ni tiko e dua na vanua veimama, vakatokai tiko purgatorio. E so era vakabauta ni gauna e mate kina e dua e veisau tale na tamata ya ki na dua tale na ka bula. Ia, na cava e kaya na iVola Tabu me baleta na ka e yaco ki na tamata ena gauna sa mate kina? Ena Vakatakila na kena wase 1 na tikina 18, ko Jisu duadua ga e rawa ni tukuna vei keda na ka e yaco, baleta ni o koya sa mate ka bula tale mai na nona ibulubulu. Vakatakila na kena wase 1 na tikina 18 e vakaraitaka vei keda na tikina oqo. Kaya na tikina oqo, o koya sa qai bula, kau a mate e liu ka raica, au sa bula ka tawamudu. Emeni. Au sa taura tale ga na idola kei Etesi kei na mate. Jisu duadua ga e rawa ni vakamacalataka vei keda na ka e yaco ki na tamata ena gauna sa mate kina. Gauna meda na lako mada ki na Joni na kena wase 11, da raica na italanoa veivakurabuitaki e tiko i kea me baleti Maca kei Meri kei Lasarusa kei Jisu. Da kila na kena italanoa ni o Jisu e dua na itokani dredre sara nei Lasarusa. Kaya vei keda na Joni na kena wase 11 na tikina e 5 kei na tikina e 6, kaya na tikina oqo, a sa dau lomani Marica ko Jisu kei na tacina kei Lasarusa. Ni sa rogoca ko koya ni sa tauvimate, sa tiko bogi rua tale ena tikina koya. A sa yaco yani vei Jisu na itukutuku ni tauvimate tiko ko Lasarusa. Ka tiko tale vakabalavu ko Lasarusa me rua tale na bogi. Na gauna qai lako yani kina vei rau na veitacini sa mate tu ko Lasarusa. Eda raica na Roma na kena wase 8 na tikina e 28, e kaya vei keda, ni da sa kila sa veivuke na ka kece ga me ra vinaka kina o ira era sa lomana na Kalou. Kila, e levu na ka e yaco tu ena noda bula e dau veivuke tu na Kalou me vukei keda, meda kila na cava na inaki ni Kalou ki na noda bula. Sa vaka kina vei rau ko Meri kei Marica. A sega ni lako yani ko Jisu ena gauna ga sa ciqoma kina na itukutuku ni sa tauvimate tiko ko Lasarusa. Qai lako yani o koya, sa oti e va na siga, sa mate oti ko Lasarusa. Qai basika yani ko Jisu. E kainaki ni gauna sa lako yani kina ko Jisu, qai tagi ko Jisu. E vakaraitaka vei keda Na Joni na kena wase 11 na tikina e 35, ni tagi ko Jisu. Kena ibalebale ni ko Jisu e kauwaitaka tale ga na nona mate e dua na tamata tabu yani. Au na wilika vei keda na tikina oqo, ena tikina e 21, Joni na kena wase 11. Sa qai kaya vei Jisu ko Marica, kemuni na Turaga, kevaka ko ni a tiko eke, sa sega ni ciba na ganequ. Dau levu na gauna eda dau soli ulubale. Kevaka beka me a kau beka i valenibula na wekada oqo, macawa sa oti ke a rawa ni bula beka. Vaka kina na ka e rau tukuna na veitacini oqo kei vei Jisu, kevaka o ni a tiko eke, ke sega ni mate na gane i keirau ko Lasarusa. So na gauna eda dau beitaka e so tale na tamata. Da beitaka tale e so na ka e yaco vakavuna na nona mate e dua na wekada. Ia vei rau na veitacini oqo, na ka e yaco, nona sega ni lako mai ko Jisu vakusarawa. Sa vinakata ko Jisu me vakavulici rau e dua na lesoni me vinaka kina ko rau ena nodra vakabauti Jisu Karisito. Sa vinaka, da raica tale mada e dua na tikina ena Joni na kena wase 11, na tikina e 23 ki na 26. Kaya na tikina oqo, sa qai kaya vua ko Jisu, ena tucake tale na ganemu. Kaya vei rau na veitacini oqo, ni na tucake tale na ganedrau. Tikina e 24, sa kaya vua ko Marica, au sa kila ena tucake tale ko koya ena siga mai muri. E kaya vei keda na tikina oqo, ni rau vakabauta tale tiko ga na veitacini oqo, ena siga mai muri era na tucake kina ko ira era sa mate. Kaya vei keda na tikina oqo, sa kaya vua ko Marica, au sa kila ena tucake tale ko koya ena siga mai muri, ena tucake tale kina ko ira na mate. Au sa qai kaya na kena ikuri, sa kaya vua ko Jisu, oi au na vu ni tucake tale kei na vu ni bula. Ko koya sa vakabauti au, kevaka sa mate, ena bula ga. Ia ko koya yadua sa bula ka vakabauti au, ena sega sara ni mate. Ko sa vakadinata na ka oqo se segai? Sa vinaka, da raica mada na kena vakavalagi. Kaya na tikina oqo, I am the resurrection and the life. He who believes in me, though he may die, he shall live. And whoever lives and believes in me shall never die. Do you believe this? Na vosa oqo na never die. So na gauna e dau veivakacalai tiko na vosa oqo, ni gauna e mate kina e dua, e sega ni mate. Ia vinakata meda na lesu tale mada na gauna sa yaco yani kina vei Jisu na itukutuku e baleta na nona sa tauvimate ko Lasarusa, sa yaco me lai mate sara kina. Kei na ka e sauma mai kina ko Jisu. Na taro ya. E kaya vei keda na tikina oqo, sa vosataka na ka oqo ko koya. Ia ka oti sa qai kaya vei ira, sa moce na wekada ko Lasarusa. Ia kau sa lako mai meu vakayadrati koya. Na sega ni mate se na never die oya, e vakatauvatana tiko ko Jisu ki na moce. Ko Jisu ena lako mai ena veivakayadrati vei ira kece era vakabauti koya. Au sa qai kaya na kena ikuri, sa qai kaya ko ira na tisaipeli, kemuni na Turaga, kevaka sa moce ga ena bula. Sa qai tukuna tale o Jisu ena Joni na kena wase 11, tikina 11 kei na tikina 14. Ia sa vosataka na nona mate ko Jisu. Ka ra sa nanuma sa vosataka ko koya na vakacegu ga ena moce. Sa qai tukuna vakamacala vei ira ko Jisu, sa mate ko Lasarusa. Na mate vei Jisu e vaka ga na moce. Ena vuna e kaya tiko kina o koya, o ira kece era vakabauti koya will never die. Se era na sega ni mate. Na kena ibalebale ni ko ira era mate tu era moce. Ena yaco na siga na lako mai kina ko Jisu me mai vakayadrati ira. Ia turaga kei na marama, sa qai vakadodonutaka o Jisu vei ira na tamata era lomatarotaro tiko na duidui ni moce, na vakacegu kei na moce na mate, ni sa mate dina ko Lasarusa. Ia na mate oya e tiko vei Jisu Karisito me vakayadrati ira na mate se na moce mai na nodra moce. Sa vinaka, da raica tale mada e vica na tikina na cava e yaco vei ira na tamata ena gauna era sa mate se moce. Dauvunau na kena wase e 9, na tikina e 5 kei na tikina e 6. Kaya na tikina oqo, ni ra sa kila ko ira sa bula ni ra na mate, Ia ko ira na mate era sa sega ni kila e dua na ka, a sa sega tale na kedra ivoli, ni sa yali sara na kedra vakananumi. Na gauna e mate kina e dua, e sa sega ni kila e dua na ka. A sega na ka e kila o koya me rawa ni na vakila tiko na veivoli e yaco tu ena vuravura. Sa na yali sara na ka e vakananumi kina na tamata oya. Au sa qai kaya na kena ikuri tikina oqo: Ia na nodra loloma, kei na nodra veicati, kei na nodra vuvu sa qai yali. A sa sega tale na nodra ivotavota ena dua na ka e caka ena ruku ni mata ni siga oqo. Na gauna sa mate kina se moce e dua na tamata, kevaka e vakabauta e moce, ena yaco na gauna ena vakayadrati koya kina ko Jisu Karisito. E kaya na tikina oqo, e sega tale ni dua na ka era na vakaivotavota kina. Nodra loloma sa na oti, nodra veicati sa na oti, nodra vuvu sa na oti. Ena sega tale na ka me ra votai kina ena ruku ni mata ni siga oqo. Sa vinaka, da raica mada na Jope na kena wase 14, ena tikina 14 kei na tikina e 21. Kevaka sa ciba na tamata, sa vakarokorokotaki mai ko iratou na luvena, a sa sega ni kila ko koya. A ratou sa vakasivoi, ka sa sega ni kunea ko koya. O Jope, na gauna sa mate kina, era sa qai lako mai na luvena me ra kauta mai na vutu senikau, ra kauta mai na nodra ka ni loloma. Sa sega ni vakila ko Jope na ka eratou cakava na nona vuvale na gauna sa mate kina. Sa donu me da kauwai ena vakasama oqo. Na gauna era se bula tiko kina na veiwekani, sa dodonu vei keda me da kauta yani na noda ka ni loloma me ra raica rawa. Ena gauna era se bula tiko kina, se tiko na icegu ena qara ni ucudra, me ra raica rawa na veika eda kauta yani ka da mai vakaraitaka na noda loloma ki vua. Same na kena wase 115 e kaya vei keda na tikina 17: Era sa sega ni vakavinavinaka rawa vei Jiova ko ira na mate, se ko ira era sa lako sobu ki na vanua era sa galu kina. Kena ibalebale na veitikina au sa wilika oqo, e bokoca vakadua na vakasama ni gauna e mate kina e dua qai bula voli ga na yalona. Na gauna sa mate kina, sa sega tale ni dua na ka e vakaivotavota kina. Sa lako ki na dua na vanua me na lai galu vakadua kina. Cakacaka na kena wase 2 na tikina e 29 e kaya vei keda na tikina oqo: Oi kemudou na veiwekani, dou vosota meu doudou niu sa tukuni Tevita na qase vei kemudou, ni sa mate ko koya ka bulu, ka sa tu ga vei keda na nona ibulubulu ka yacova na siga nikua. Vola ni Cakacaka e kaya vei keda Tevita, na nodra tui na Isireli, sa mate, tu ga na nona ibulubulu me yacova na siga edaidai. Cakacaka na kena wase 2 na tikina e 34 e kaya vei keda na tikina oqo: Ni sa sega ni lako cake ki lomalagi ko Tevita. Na gauna e mate kina o Tevita se ko ira ga na wekada, era sega ni lako sara i lomalagi. Era tiko ga na nodra ibulubulu me yacova na siga edaidai. Cava sa qai kaya na kena ikuri tikina oqo na Iperiu na kena wase 11 na tikina e 16? Kaya vei keda na Iperiu na kena wase 11 na tikina e 16. Kaya na tikina oqo: Ia era sa qai guta sara e dua na vanua sa vinaka cake, koya sa vakalomalagi, ni sa tara ko koya e dua na koro me nodra. Ko ira kece ga sa sega ni nodra dina na ka ka yalataki. Kaya na tikina oqo, tikina e 16, 39 kei na 40: Ni tara tiko na Kalou ko Jiova e dua na vanua e vakatokai tiko vakalomalagi. E tara ko koya. Sa i koya oqo na vanua ka yalataki. Cava tale e kaya na kena ikuri? Ia sa vakarautaka na Kalou vei keda na ka e vinaka cake. Na vanua e vakarautaka na Kalou e vinaka cake. E a na vanua e vakarautaka tiko na Kalou me na nodra ko ira na tamata era sa moce tu ena nodra ibulubulu me yacova na siga na lesu mai kina. Era se sega ni lako cake ki lomalagi. Era tiko ga ena nodra ibulubulu. Era tiko na vanua era galu kina. Era sega ni vakaivotavota tale ena dua na ka e caka ena ruku ni matanisiga oqo. Kaya vei keda na kena ikuri na Jope na kena wase 14 na tikina 12: Sa dau vaka kina na tamata, era sa dui koto sobu ka sega ni tu cake tale. Era sa sega ni yadra se vakaturi cake tale mai na nodra moce, ka me yali mada na lomalagi. Da raica na lomalagi se tu ga edaidai. Sa vaka kina ko ira sa tiko na nodra ibulubulu, era na tiko ga kina me yacova na siga ena takali kina ko lomalagi. Na gauna cava ya? Na gauna ena lesu mai kina ko Jisu ena veio kei lomalagi, ena vivigi vata na lomalagi. Ena takali kina ko lomalagi. Cava na qai yaco kina? Era na qai tu cake ko ira era sa tu ena nodra ibulubulu ka ra moce tu me na veivakayadrati ko Jisu, me ra na taukena na vanua ka yalataki. Da raica e vica tale na tikina e vola tiko o Paula. Ena gauna nei Paula era veibataka na lotu ena gauna oya, na cava e yaco ki vei ira na tamata ena gauna era sa mate kina. E a na vuna e vola tiko kina e levu na itukutuku me vakamatatataka o Paula ki na isoqosoqo lotu na ka e yaco ki na tamata ena gauna era sa mate kina. Eda na raica na imatai ni Cesalonaika, na kena wase 4, na tikina e 13, na tikina oqo. Kaya vei keda na tikina oqo: Ia kau sa vinakata, oi kemudou na veiwekani. Qo na ivola nei Paula ki vei ira na isoqosoqo lotu i Cesalonaika, ni ra veibataka tiko na cava e yaco ki na tamata ena gauna sa mate kina. Sa qai vakadodonutaki ira o Paula mai na vosa ni Kalou. Ia kau sa vinakata, oi kemudou na veiwekani, dou kakua ni lecava ena vukudra era sa moce tu. Era mate, era moce tu. Mo dou kakua kina ni a sovaka, me vakataki ira na tani sa sega na nodra inuinui. Ia vei keda na tamata vakabauta, dina eda na rarawa na veitawasei na gauna e basika mai kina ko mate. Ia kaya tiko o Paula tikina oqo ki vei ira na isoqosoqo lotu mai Cesalonaika, vei keda tale ga, meda kakua ni a sovaki ira na mate, me vakataki ira e sega na inuinui. Na inuinui cava ya? Na inuinui ni nona lesu tale mai ko Jisu. Sa qai kaya na tikina oqo, ni na lako sobu mai lomalagi ko koya na Turaga ena kaila, kei na domo ni agilosi turaga, kei na davui ni Kalou, ena qai tu cake taumada ko ira na mate era sa tu vata kei Karisito. E muri ko i keda, eda sa bula tiko ga, eda na kau cake vata kei ira ena o. Sa qai kaya na kena ikuri, ia ena vaka kina, eda na qai tiko vata kaya na Turaga ka sega ni mudu. Koya mo dou qai veivakacegui vakataki kemudou ena vosa oqo. Qo na ka e vola ko Paula ki vei ira na isoqosoqo lotu mai Cesalonaika ena gauna era vakadewataka tiko kina na vosa ni Kalou, veilecayaki tiko na nodra kila ka me baleta na ka e yaco ki na tamata ena gauna era sa mate kina. Sa vaka tale ga kina vei keda ena gauna oqo, eda veitalanoataka tiko na ka e yaco ena gauna sa mate kina e dua. E sa matata vei keda na tikina oqo, ko ira era tu na nodra ibulubulu edaidai, era na tu ga me yacova na siga na lesu mai kina na Turaga. Era na tu cake ko ira sa moce tu ena nodra ibulubulu. Sa na qai muri ko i keda eda bula tiko ga, meda veitata kei Jisu ena o, eda na qai tiko vata kei na Turaga ka sega ni mudu. Sa qai kaya tiko o Paula na tikina oqo, meda veivakacegui tiko ena vosa oqo. Baleta na gauna oya era veivosaki kaukauwa sara me baleta na ulutaga oqo. Eda raica tiko mai na noda ulutaga sa oti, na nona ituvatuva na Kalou. Eda sa mai tiko sara oqo ena mudumudu ni nona ituvatuva na Kalou. Basika tiko kina na vakasama ni ka e yaco ki vei ira na tamata na gauna era sa mate kina. Sa vakadeitaka vei keda ko Jisu Karisito ni ko ira era sa mate, era vakabauti Jisu, era moce ga. Era na waraka na siga na veivakayadrati kina ko Jisu, me ra na taukena na vanua ka yalataki. Turaga kei na marama, qo na noda inuinui. Sa i koya oqo na yavu ni noda tosoya tiko na noda bula ni qaravi Kalou. Baleta ni sa na vakarau oti na noda bula e vuravura oqo, ena lai tomani tale na bula ka tawamudu ena nona matanitu na Kalou. Sa i koya oqo na vuna e kaya tiko kina o Paula na tikina oqo, sa dodonu meda veivakacegui tiko vakataki keda na lotu vaKarisito ena vuku ni vosa oqo. Turaga kei na marama, ia na icavacava ni ka e yaco ki na tamata na gauna na lesu mai kina ko Jisu. Era tu cake tale ko ira sa moce tu vata kei Jisu. Sega ni dua na yalo me lako wavoki tu. E sega ni ra vuki tale me dua tale na manumanu. E sega ni ra lako vakadodonu ki lomalagi. Kevaka era sa lako vakadodonu na tamata ki lomalagi, sa na sega ni dua na betena na noda lotu. Sa sega ni dua na betena na noda qaravi Kalou. Na icavacava ni noda qaravi Kalou sa i koya na siga ena lesu mai kina na Turaga. Ena imatai ni Timoci na kena wase 6, tikina 15 kei na tikina 16, e kaya vei keda na tikina oqo: O koya ena vakatakila ena nona gauna na Turaga levu duadua ka daumaka, na nodra Tui na tui, kei na nodra Turaga na turaga, o koya sa tu vei koya duadua ga na bula tawamudu. Ena siga oya ena vakaraitaka kina na Kalou na itekitekivu ni bula tawamudu. Siga ena lesu mai kina. Tu cake ko ira na tamata era sa moce tu kei Jisu, qai muri ko i keda. Sa tekia kina na Turaga na gauna tawamudu me na solia vei ira na tamata me ra lewe ni nona matanitu, me tawamudu na nodra bula vata kei na Turaga. Sa vinaka na noda gauna oqo, e dua na ka e dau veilecayaki tiko vei keda na vosa oqo na yalo bula se na soul. Na cava na yalo bula? Da raica na Vakatekivu na kena wase 2 na tikina e 7, vakayagataki tiko kina na vosa oqo na living soul, se na yalo bula. Au na wilika na kena vakavalagi, kaya vei keda na tikina oqo: And the Lord God formed of the dust of the ground and breathed into his nostril the breath of life, and man became a living soul. Se na yalo bula. Matata vei keda na tikina vakavalagi oqo, na nodrau mai semati vata na kuvu ni soso vata kei na icegu. Na icegu sa i koya na nona isolisoli na Kalou. Sa yaco kina ki na tamata me living soul, se yalo bula. Da raica na kena vakaviti, se vakaitaukei, vakaraitaka tiko na tikina oqo: A sa bulia na tamata na Kalou ko Jiova mai na kuvu ni qele, ka ceguva ki na ucuna na icegu ni bula. A sa yaco ki na tamata me yalo bula, se me living soul. Kena ibalebale na living soul, se na soul, sa i koya ga na tamata. Ni sa mai sema vata na kuvu ni soso kei na icegu, sa yaco me yalo bula na tamata. E sega ni dua tale na yalo me veilakoyaki tiko, me duidui mai na dagodago. Na gauna e bulia kina na Kalou na tamata, e sema vata na kuvu ni soso vata kei na icegu, sa qai yaco na tamata me dua na dagodago, se living soul, kena vosa vakaitaukei na yalo bula. Na Kalou e solia na icegu oqo me rawa kina ki na tamata na bula. Ena Isikeli na kena wase 18, tikina e 4, e kaya na tikina oqo: Ia na yalo, bracket soul, sa ga sa ivalavala ca ena mate. Na Isikeli na kena wase 18, na kena vakaperitania, e kaya na tikina oqo: The person who sins is the one who will die. Dua tale na translation e kaya tiko vaqo: It is for a man's own sin that he will die. Kena ibalebale ya, na dagodago e rawa ni da vakatoka me living soul, se yalo bula. Da raica na iyaloyalo oqo, na marama keveta tiko na gone oqo e dua na yalo bula. Vakatale kina na gone e yalo bula. Vakatale kina rau na veiwatini rau tiko oqo e rau yalo bula. Ni sa mai sema vata na kuvu ni qele kei na icegu, nona isolisoli na Kalou, sa yaco na tamata me yalo bula. E sega ni dua na yalo me lako duadua tu, me biuta na dagodago ni tamata sa qai lako tu. Sa dau vakatoka tiko eso na veivale lelevu sa sega ni dua vei lai tiko kina, baleta ni tiko kina na yalo. Na yalo bula ena iVola Tabu sa i koya ga na dagodago ni tamata. It's a living soul, a person. Sa i koya ya na tamata. Da raica tale na Dauvunau na kena wase 12 na tikina e 7. Then the dust will return to the earth as it was, and the spirit will return to God who gave it. Na vosa oqo na spirit e vakadewataki mai na vosa vakaIperiu na ruach, kena ibalebale na icegu e suka tale vua na Kalou. Ni sa raici tiko na tikina oqo. Then the dust will return to the earth as it was, and the spirit will return to God who gave it. Na icegu sa i koya e suka tale vua na Kalou. Na icegu sa i koya na cagi. Koya tu oqo e nona isolisoli na Kalou. Koya e rawa tiko kina na bula ena gauna da ceguva kina na cagi bulabula. Da raica na kena vakaitaukei, kena vakayagataki na tikina oya. Sa qai lesu na kuvu ni soso se na kuvu ni qele, me qele tale me vaka e liu. Ia na yalo ena lesu tale vua na Kalou ko koya ka solia. Na yalo oya sa i koya na ruach, na vosa vakaIperiu, na icegu e lesu tale vua na Kalou. Na gauna e bulia kina na tamata na Kalou ena ikaono ni siga, e a kumuna vata na soso. Sa qai ceguva kina na icegu ni bula, sa qai yaco na tamata me tamata bula. Jope na kena wase 27, tikina e 3. Ni sa tiko e lomaqu na noqu icegu, kei na icegu, se koya na spirit, ni Kalou ena qara ni ucuqu. Kena vavalagi e kaya tiko vei keda, as long as my breath is in me and the Spirit of God is in my nostrils. Na icegu ni Kalou ko e tiko oqo ena qara ni ucuda. Jemesa na kena wase 2, na tikina e 26, e kaya na tikina oqo, me vaka sa mate na yago, ni sa takali na yalo, sa i koya na icegu. Na gauna e mate kina e dua, e takali ga na nona icegu, sa suka tale na qele me qele tale. Turaga kei na marama, oqo e dua na veivakacalai e cakava tiko na tevoro vei keda. Me vakasesei keda tiko na tamata na ka e cakava na Kalou gauna e buli keda kina. Ni sa vakasesei keda rawa, ena vakasesei keda tiko ga me da kakua ni vakabauta na ka dina. Da raica tiko na veitikina da sa wilika oti, ni o koya na tevoro, Setani, na gata levu, koya na dau veivakamatei, dau lasulasu mai na ivakatekivu. E lasutaki keda tiko me yacova edaidai. Ni dua sa tekivu me vakabauta ni tiko tale e dua na yalo sa tawase tani mai na yago, sa na bokoca vakadua kina na bula tawamudu ko e veivakarautaki kina na Kalou. Sa rawa na tamata me vuki ga mai na yalo. Sa rawa vua na tamata me na lesu vakadodonu ki lomalagi. Sa na bokoca vakadua na lesu vakarua mai. Sa i koya na ka eda nanamaki tiko kina na tamata na gauna na lesu mai kina na Turaga. O ira na Ijipita era vakabauta that there is life after death. Na gauna e mate kina e dua, ena bula tiko ga na yalona. Ena tiko tale o koya ena dua tale na spirit world. Ena vuna na gauna se bula tiko kina e dua na Fero, sa na tekivu me buli e dua na pirimiti levu. Sa na qai lai biu rawa tiko na loma ni pirimiti oqo na ka e dau marautaka na Fero oya na gauna se bula tiko kina. Ena nodra vakabauta tu, life after death. Na gauna sa mate kina e dua, qai lai marautaka tiko. Tomana tiko na nona marautaka na veika e marautaka tiko na gauna se bula kina. Ia na veitikina e kaya vei keda, na gauna sa mate kina e dua, sa oti na nona veicati, sa oti na nona loloma, sa oti na nona vuvu, sa sega tale ni dua na ka e vakaivotavota kina o koya ena ruku ni matanisiga. Baleta na gauna sa mate kina. E vaka ga na bulb ni cina oqo. Na gauna e tiko kina na livaliva, e waqa tiko. Na gauna ga sa kau tani kina na livaliva, sa boko. Sa vaka tale ga kina na tamata. E tamata bula, se yalo bula, na gauna se tiko kina na icegu. Na gauna ga sa kau tani kina na icegu, sa yaco me mate na tamata oya. Turaga kei na marama, e ya na dina ni ka e yaco ki na tamata ena gauna era sa mate kina. Da raica tale mada e vica na tikina ena imatai ni Korinica, na kena wase 15, na tikina e 52 kei na tikina e 54. Kaya vei keda na tikina oqo, ni sa uvu na davui, sa muri sara. Ena uvuci na davui, ena qai vakaturi cake tale ko ira na mate, me sega ni vuca tale. Ia ko i keda eda na vakamataliataki tale ga. Kaya vei keda na tikina oqo ni ko ira sa tu na nodra ibulubulu era vakaduri cake tale mai na nodra mate, me ra sega tale ni vuca tale. Ko i keda na tamata, kevaka eda na bula tiko me yacova na siga oya, e dua vata na ka na yaco vakatautauvata vei keda, sa i koya na noda vakamataliataki. Vaka ga na totolo ni saurevi ni mata. Da vaka na kena ikuri, ka sa vakaisulu oti na yago mate oqo, me kakua tale ni mate rawa. Ena qai vakayacori kina na vosa sa volai, sa guce ko mate, a sa muduki sara. E ya na ka ena yaco ni siga na lako mai kina ko Jisu. Ena vakaisulu na yago ni tauvimate oqo, yago vuca oqo, ena dua na isulu ena sega tale ni mate kina. Ena bula tiko ga na tamata ka tawamudu. O i keda da bula tiko ga, ena yaco vei keda na veivakamataliataki. Ena veisau kina na yago kece oqo, me kakua tale ni mate rawa. I vei na vanua e kau mai kina na vakasama oqo? Da raica mada e dua na itukutuku e vola tiko e dua na turaga o Tertullian ena ivola oqo, ka basika kina na vakasama ni immortal soul. Kaya na tikina oqo, I use the opinion of Plato when he declares every soul is immortal. Sega ni mate rawa. Qo na ka era veivakadewataka mai ko ira na tamata vuku ena veigauna sa oti. Mai vola tiko na Tertullian qo, e dua na nona philosophy o Plato, ni kaya tiko o koya ni tamata e immortal, e sega ni mate rawa. Na Kalou ga is immortal. E sega ni mate rawa. Tamata is a mortal being. Veisau oqo sa qai basika mai na loma ni lotu vaKarisito. Sa qai mai veisautaki kina me da vakabauta tu na lotu vaKarisito, na gauna e mate kina e dua e se bula tiko ga. E sega ni mate rawa. O ira na kai Roma era vakabauta. Da raica lesu na history kei vuravura. O ira na kai Papiloni era vakabauta. Ni da tosoya cake tiko na veitukutuku makawa ni noda bula e vuravura, eda na lai tini sara ki na were ko Iteni, na lasu ka vakayacora na gata. Ena Vakatekivu na kena wase 2, na tikina 16 kei na tikina 17, da sa wilika oti na tikina oqo ena dua na noda ulutaga da sa rogoca sa oti. Kaya na tikina oqo, a sa vakarota na tamata na Kalou ko Jiova, ka kaya, e tara mo kana mai na kau kece ga sa tu ena were, ia mai na kau sa kilai kina na ka vinaka kei na ka ca, mo kakua ga ni kana kina, ni ko na mate vakaidina ena siga ko na kana kina. Mai na gauna oya, turaga kei na marama, sa vakaraitaka tiko kina na Kalou na vakasama ni mate. Kevaka e dua ena kania na kau mai na vunikau, mai na vunikau oqo ena loma ni were, ena mate vakaidina. Ia ena yasana kadua eda raica na Vakatekivu na kena wase e 3, tikina e 3, tikina e 4, kaya vei keda na nona lasu na tevoro vei Ivi, e kaya vei Ivi, drau na sega dina ni mate, drau na vakataki koya na Kalou, ena rai na matamudrau. Sa raica na veibasai ni tukutuku. Kaya na Kalou drau na mate vakaidina. Tevoro sa qai kaya tiko ni drau na sega dina ni mate. Na lasu oqo, turaga kei marama, sa qai vakadrodroya sobu mai na tevoro mai na were ko Iteni, lako mai vei ira na kai Papiloni, kai Ijipita, drodro sobu mai na uciwai ni lasu oqo me yacovi keda mai edaidai na lotu vaKarisito. Na dauvunau e kaya vei keda na gauna sa mate kina e dua, era sa sega ni kila e dua na ka. Ia na tevoro e kaya tiko, sega, gauna e mate kina e dua e bula tiko ga. Na Iperiu na kena wase e 9, na tikina 27, kaya vei keda na tikina oqo, me vaka sa lesi me mate vakadua, die once, ko ira na tamata, ka me qai muri na siga ni lewa. Tamata kece, talatala, se dauvunau, se tamata e okati koya tiko me tamata lotu dina, eda na mate kece. Ya na noda ilesilesi ni se bera kina, se bera tiko na siga ni lewa. So vei keda na mate, so vei keda na bula tiko ga me na yacova na gauna oya. Ia na noda ilesilesi, eda na mate ena dua na siga. E turaga kei na marama, qo na lasu sa qai vakadrodroya sobu mai na tevoro daidai ki vei keda. Me da vakabauta tu na tamata na gauna e mate kina e dua, e bula tiko ga. Da sa raica oti na veitikina eso, nodra loloma, nodra vuvu. A sega tale ni dua na ka ra vakaivotavota kina ena bula oqo. Ia o cei e veilakoyaki tiko na haunted house oqo? Eda raica ni o koya ga na tevoro, nona tokona tiko na lasu. Na gauna sa mate kina e dua, sa sega ni lesu tale ki na nona vale. Jope na kena wase e 7, na tikina e 9 kei na tikina e 10. Sa seavu na o ka lako tani. Sa vaka kina ko koya sa lako sobu ki na ibulubulu, ena sega ni lako cake tale mai, ena sega ni lesu tale ki na nona vale. Da raica na haunted house e tu nikua. O ira na wekada era sa mate, era sega ni lesu tale na nodra vale. Ena sega ni kilai koya tale na nona yasana. Sa na tu vakadua na nona ibulubulu. Da sa raica na vakasama oqo e veisaqasaqa kei na Kalou. E rau veivala tiko kina na dina vata kei na lasu. E veivala tiko kina na tevoro vata kei Jisu Karisito. Keda sa qai tiko na kena lomadonu me da digidigi se vei na vanua eda vinakata me da to kina. Ena veivaluvaluti. Da raica tiko ena noda itukutuku ena tiki ni gauna oqo, na veivaluvaluti oqo e vinakata tiko na Kalou me da raica, me na raica e vei na vanua e tiko kina na noda dina, vua na tevoro se vua na Kalou. Ena Vakatakila na kena wase 16, ena tikina e 13 kei na tikina 14, e kaya na tikina oqo ni o koya tale ga na tevoro e dau cakava na cakacaka mana. E rawa ni veisautaki koya me vakataki ira na wekada era sa mate tu, me ra lesu tale mai ki na nodra itikotiko. Kaya na tikina oqo, ni ratou sa yalo ni tevoro ko iratou, eratou sa kitaka na cakacaka mana. Cakacaka mana ena cakava tale ga na tevoro. ena iotioti ni gauna oqo, me vakacalai keda na tamata. Ia e matata vei keda na vosa ni Kalou, na gauna sa mate kina e dua, sa sega ni kila e dua na ka. Ko Jisu e vakadeitaka tiko vei keda na italanoa me baleti Lasarusa, ni o koya ga na vu ni tucake tale kei na vu ni bula. Koya sa vakabauti koya, kevaka ena mate, ena bula ga. Dina ni da mate, noda ivotavota na mate, ia ko ira era vakabauti koya era na moce ga. Era na bula ena siga na lesu mai kina ko Jisu. Jisu sa i koya na isevu vei ira sa tucake tale na ibulubulu. Sa rawa vei keda meda na tucake vakakina. Era nanuma na sotia ni Roma me ra dregata na ibulubulu me kakua ni tucake tale na iVakabula. Ia me vaka na vosa ni Kalou, ena ikatolu ni siga sa tucake tale ko Jisu. Ni sa tucake tale ko Jisu, vei ira kece era sa mate, ra vakabauti Jisu, ena yaco na siga era na tucake tale. E dua na ka ena sega ni na bulu rawa me na yali na gauna e mate kina e dua, sa i koya na digidigi e cakava na tamata oya me digitaki Jisu Karisito me nona iVakabula. Sa na dei kina ka matata vei keda na ibalebale ni vosa oqo, na iVakabula. Koya e sega wale ga ni mai lia tamata me vakabulai ira na mataboko, o ira na mate, ira na wamalai, e veivakabulai tale ga ena siga na lako mai kina. Sa yaco koya me noda Saviour, noda iVakabula. E a mai mate na kauveilatai me noda iVakabula. Noda iVakabula tale ga ena siga na lako mai kina, ni ra na tucake na veiwekani era sa tu ena nodra ibulubulu. Baleta ni o koya sa isevu vei ira sa tucake tale na ibulubulu. Au na vinakata meu na tinia na noda itukutuku nikua na ivalu mai Waterloo. Veivala tu kina o Wellington, e dua na turaga qaqa ni Peritania, vata kei Napoleoni, qaqa ni Faranisi. Na gauna sa rogotaki mai kina ni sa oti na ivalu, era sa varogo tu ko ira na kai bolatagane se cava na ka e yaco ena ivalu. O cei sa qaqa na ivalu? Ena gauna oya era dau vakau tukutuku ena kuila. Ni sa oti na ivalu, ena dua na mataka lailai ni kabukabu tu na vanua, era sa raica ni sa ra lesu tale tiko mai na sotia. Era sa raica tiko ena kuila na itukutuku. Sa volai tiko ena kuila, Wellington defeated. Sa dua na ka na nodra yalolailai na kai Peritania. Era nanuma ni sa druka ko Wellington. Na gauna sa tekivu me yali kina vakamalua na kabukabu, era sa qai raica, Wellington defeated the enemy. Sa vaka tale kina ko Jisu Karisito. Ena kuila e vakaduria ko Jisu ena delana mai Kalivari, sa vakaraitaka kina ki vuravura ni ko Jisu Karisito sa vakamalumalumutaka na noda meca. Sa tucake tale mai na ibulubulu. Ena nona sasaga na tevoro me vakamatei keda vakadua, meda vakayalia vakadua na noda bula tawamudu. Ni sa tucake tale ko Jisu, vei ira kece era sa vakabauti koya, era na bula ga. Era na bula vata kei koya ka tawamudu ena nona matanitu na Kalou. E veisureti tiko o Jisu edaidai. Se vei na vanua eda varogo tiko mai kina, Jisu sa vakamalumalumutaka na noda meca. Sa tucake tale na nona ibulubulu. Vei ira kece era vakabauti koya, rawa tale ga me nodra na bula tawamudu. Jisu e sureti keda tiko. Sa na vakarau lesu tale mai ko Jisu. Ena vakarau kacabote na ibulubulu. Era na tucake tale ko ira sa moce tu vata kei Jisu. E muri ko i keda eda bula tiko ga, eda na veitata kei Jisu ena o, eda na qai lai bula ka tawamudu vata kei na Turaga ka sega ni mudu. Sa dua na noda masu. Turaga na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka ni rawa vei kemuni mo ni wasea vei keimami na nomuni vosa. Me keimami kakua ni veilecayaki tu ena vakasama na ka e yaco ki vei ira na tamata ena gauna era sa mate kina. Ni vukei keimami, ni keimami se bula tiko, me keimami cakava na digidigi uasivi. Kevaka e mani yaco me takoso mai ko mate, me keimami mate se moce, me keimami moce tu vata kei kemuni. Ena neimami kina na kalougata ena siga ko ni na lesu mai kina, keimami na bula ka tawamudu vata kei kemuni. Solia vei keimami na vakacegu vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni sa vosa rawa vei keimami. Keimami sa masu ena yaca i Jisu na neimami Turaga, ko sa neimami iVakabula.